Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Семен Данилович билигин 83 сааһыгар сылдьар. Ол да буоллар бастыҥ доҕоро бэлисипиэтин кытта арахсыспат. Икки көлөһөлөөх тимир көлөтүгэр олордо да ханна баҕар ыраата барыан сөп. Дьиэ таһыгар сылын аайы сир астааччыбын, дөлүһүөҥҥэ, моонньооҥҥо, хаппааска илдьэбин. Ону быйыл даҕаны эмиэ сир астыыр былааннаахпын. Чугас эргин сылдьабын, ыраах сылдьарым табыллыбат. 2015 сыл атырдьах ыйын 9 күнэ этэ. Ытык кырдьаҕас өрүү да буоларын курдук бэлисипиэтин миинэн моонньооннуу диэн барбыта. Үс километр курдук барбыт уола куһаҕан баҕайы кэннибиттэн массыыналар кэлэ-кэлэ ситэн ааһар этилэр. Оттон мин буоллаҕына Табыскаанныыр да иһиргэ тиийэ тохтоотум онно моонньоонньуттулар сылдьаллар массыыналар ийэ тураллар. Урут биирдэ сылдьыбыт ирим этэ. Онон үрэх үрэҕи батаммын урукку сирбэр тиийиэм дии санаабытым велосипедпит туруоран бараммын бардым ыллык уолустан. Ол бараммын хайдара атын ис арааһа булбатым быһыылаах диэммин төннөргө былааннанным. Кэлбит сирбинэн төнүннүм дии санаабытым арай атын сиринэн халыйан баран хаалбыппын. Онтон күнүм киэһэ барда бу Кулисикин народтаабыт сирдэринэ Харыйалаах диэн баар. Онно хараҥа буолуута кэллим от кээһиллэн турарын көрдүм. Онтон бүтэйи кыйа баран иһэммин ол бүтэйби сүтэрэн каастым. Бу биир өттүнэн хаҥас өттүнэн халыйаммын маар курдук сиргэ онно олорбутунан хоннум. Ол онтон дьэ сарсыныгар туохтаатым эмиэ сынньана-сынньана аты киирэн бара турдум. Ханан барыахпын билбэппит инним хоту барда бар. Устата туората биллибэт хара тыаны кытта биир-бииргэ хаалбыт киһи ыксыыра, ыгылыйара ханна барыай? Иккис күн эмиэ атаҕа хайа диэки илдьэринэн, уолуйбут санаа кулута буолан билбэт сирдэринэн хаама турар. Иннигэр биир кэм ойуур. Ол бу үрэх уон пирахтаах үрэхтэр ийэн кэлэллэр туох күнүс буоллаҕына тиит төрдүгэр олорон утуйбута буолабын оттон түүнүгэр буоллаҕына талахтаах хатыҥнаах түҥкэтэх аппа курдук сири буламмын утуйаатыбын. Көмүс күһүн чугаһаан түүнүн тымныыта, онно эбии кумаара, үс күннээх түүн сыллааҕар уһуннук субулунна. Муммут киһи таммах да уута суох сылдьан, дулҕа быыһыттан сииктээх сир түбэстэҕинэ омурдан ылар. Уонна биир сиргэ туох да уола суох ыбыраас арасаа ыйта сытарын булан ылбыта. Ол иһити тута сырыттым уонна онтон мантан уу буллахпына ол иһиппэр уу иһэ сылдьыбытым. Хааман иһэн санаабар аттыбынан туора дьоннор хаамаллар курдук чугустуйдубун даҕаны хантан билиэмий көстүбэт буоллахтар. Уонна күнүс үрдүк сиргэ буламмын тииткэ өйөнөн бараммын утуйбута буолар этим. Ол ньукарыйбыт бириэмэ бар дуу биирдэ кыргыттар хаҥалара туохта айдаарын иһилиннэ. Бу таҥаһыҥ барыта алдьаммыт таҥас булан аҕалыахпыт диир саҥалара иһиллэр. Көннөргө тэһийдэргэ бу түөтэ да ону барсыаҕа мин хомму кэтиэҕэ диэн. Онтон өйдөнөн кэтим ким да хата таҥас кэлиэҕэ күлсэр саҥалара кэпсэтэр саҥалара ол тиитим кэннинэн иһиллэр. Ону ханна баалар көрбөппүт көрөр да кыам. Ньукуорайа этэр буолла. Аһаҕас халлаан анныгар төрдүс күнүгэр бүтэһик эрэлэстэн, сэниэтэ да баранан, мас тостубутун торуоска оҥостон хааман иһэн, арай кусчуттар сэһэркэлэммит сирдэригэр тиийэн кэлбитэ. Ара бүтэһик күммэр сэһэркэлэр тура сирдэрэ кэллим. Хайа хайа уу бөҕө уҥуор барыахпын уҥуор ол уулар хаайаллар ол иһин бэтэрэннэн эргэ суола моһоно бараллар баар эбит. Ону ону батыһаммын өргөттүү суолга тиийэ кэллим. Онно кэлбитим туох кэннибиттэн биир массыына кэллэ. Оннооттон көрсөммүн тохтотоммун онно олорсон кэллим. Бу төрдүс күммэр сарсыарда уон аҕана бу манна дьаһалта тиийэн кэлбиппит. Семен Данилович бэрт өрдөөҕүттэн сир аһын моонньоҕону, отону, дөлүһүөнү сөбүлээн хомуйар. Маны тэҥэ иирэ талахтан дьоҕус олоппостору оҥорор ураты дьарыктаах. Дьиктитэ диэн манна биир да тимир тоһоҕону туһаммакка, барытын бэйэ-бэйэтигэр бэрт кичэллээхтик силбээн кэбиһэр. Иирэ талах диэн баар. Ону быһан аҕалабын уонна биир нэдиэлэ устатыгар манна туруораммын ыаннарабын уонна уохха ылыта-ылытабын иэҕэммин туохтуубун обурдук туох олоппос оҥоро таһаарабын ханан даҕаны тимир оскуома иһин уох маны буоллаҕына араас оскуолаларга концертарга туттаары элбэх элбэхтик хакаастаан оҥоттороллор. Семен Амыдаев маны тэҥэ Нам нэһилиэгин иһинэн тэриллибит Көмүлүөк общественнай түмсүүгэ чилиэнинэн талыллыбыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Араас гастролларга сылдьыбыппыт, куруһуок курдук орох иистэнээччи иистэнэр, уһанааччы уһанар, орохторбут оҕолор кытта занятиены ыыталлар этэ. Ыраах Илин эҥэр оруйуоттарынан ол бу кэнсиэр көрдөрөммүт сылдьыталаабыппыт уонна бу Ньурбаннаах Унтаарынан Миирнэй дьээскэ тиийэ гастроллаан сылдьыбыппыт. Онтон ыраах сирдэринэн буоллаҕына Китай Китайга бара сылдьыбыппыт. Күөҕүнэн чэлгийэн, көтөр-сүүрэр ырыатынан долгутан эмиэ биир сайын тиийэн кэллэ. Кини билигин балык тылын саҕа буолбут хатыҥ сэбирдэхтэрин хомуйан минньигэс утаҕын оҥороору түбүгүрэр. Бу хатыҥ эбирдэҕин хатаран олоробун. Хомуйта буоллаҕына балык тылынан аҕа буоллаҕына наһаа улаатыан иннигэр хомуйуллар бириэмэтигэр. Уонна хараҥаһыырга хатаран баран кыра-кыратык эмп ыытынан туһанабын. 200 граммнаах стеклянкаҕа түгэҕэр ылаҥын кутаҕын уонна кипятогу кутаҥын хаста чаас устата туруоран бараҥын күҥҥэ ыстакаан аҥаардыытыгар иккитэ үстэ иһэн онтуҥ киһиэхэ доруобуйата туһалаах буолар. Бу айылҕа биэрэр үүнээйилэрин быһыытынан туһанаргытыгар сүбэлиэм этэ. Ол бу аптека таблеткаларын иһэрдээр бэйэ үүнээйитин сөптөөхтүк туһанан эмп быһыытынан иһэр кимиэхэ барытыгар туһалаах буолуо этэ диибин. Сотору кэминэн сир аһын кэмэ саҕаланыа, онтон Семен Данилович үс сыллааҕыта буолбут түбэлтэттэн Төһө да тарахсыта санаатар, айылҕалыын алтыһарын тохтоппот, ол эрэн билигин аны чопчу билэр сирдэринэн эрэ сылдьар. Билбэт сиргитигэр хоотоҕун сылдьымаҥ, билэр эрэ сиргитигэр табаарыстаргыт кытта сир астыы барар буоллаххытына сылдьыҥ уонна балыктыы хайыы барар буоллаххытына эмиэ табаарыстаах сылдьар буолуҥ. Оҕотоҕун барарыгар кутталлаах суотабай телефоҥҥутун